Гьуьрметлу юлдашар, чун къе инал кӀватӀ хьанва, квез чизва гила 1 сентября аялар адетдалди школадиз физвайди я. Чна, вири чи гьукуматда хьиз ихьтин акция ава, «Помоги пойти учиться» лугьуда. Чна инал чи районда авай кьуд гъвечӀи баладиз, аялдиз эвернава, абуруз и чеб школадиз фидайла, чпиз са подготовка ийидай са гъвечӀи куьмекни гудайвал, чпихъни яб гудайвал, абурун дидейрихъни яб гудайвал, чпиз вуч фикирар ава. Инал чаз кьве аял первый классдиз физвайбур я, кьве аял второй классдиз физвайбур я, школадиз уже фена чизвайбур я, кьве аял чаз гила исятда сифте сеферда первый классдиз физвайбур я. Чна чи патай, аялрин школадиз, чи администрациядин патай са гъвечӀи ихьтин конвертар гуз кӀанзава, чпиз куьмек жедайвал, кӀватӀ жедайвал. Исятда чизва чаз школадиз аял кӀватӀиз вижевай пул акъатзава. Башламишна парталрилай, чпин маса канцелярский ручка хьана, дневник хьана, ахпа портфель хьана, гьам чи патай са гъвечӀи куьмек жедайвал родителриз, диде-бубайриз, аял школадиз кӀватӀдайвал. Гьавиляй ихтияр це заз сифте и конвертар квез куьмек яз агакьардайвал. Чна Фаталиев Ислам Фаталиевич, Касумкентская СОШ номер 1. Ваз мубаракрай сифте физвай первый класс. Давай, шей, инал къваздану. Эх, не, инал, не, не, килиг. Алада цо. Бедирханов Адам Усманович. Значит, первый классдиз физвай аял я. Мубаракрай. Бейбутова Айша Мирзаметовна, второй класс, Сардаркентская СОШ. Ваз мубаракрай, гила уже школадиз фенвай, инихъ къваздану. Лачинов Магомедрасул Нуруллахович, Новопоселковая школа, второй класс. Школа физвайди я, мубаракрай. Агалкьунар хьуй ваз. Гила чна чи патай жедай са гъвечӀи куьмек я квез ганвайди, кӀватӀдайвал школадиз. Гьахьтин куьмек чи къе меценатри чпин патайни, ада трёхэтажное здание, 30 аялдилай виниз аялриз гьахьтин куьмекар гуда за счёт меценатских средствни чи, ахпа, ну, квез гила алукьзавай и куь учёбадин 1 сентябрь мад садра мубаракрай. Чна гила районда квез чизва са шумудни куьн исятда физвай Кьасумхуьруьн первый школада ремонтар куьтягьнава, капитальный ремонт, аялриз вири условияр абур жедайвал. Эминхуьрский школа чи цӀийи школа я. Новопоселковый школадани са гъвечӀи корпусда чна исятда капитальный ремонт куьтягьнава, как раз начальный классрин аялар физвай чка ийизвачиз ама. Ахпа къведай йисуз муькуь чӀехи корпусдин Новопоселковый школадин капитальный ремонт жеда. Къведай йисуз башламишда отдельный гьана третий цӀийи корпусни алад гана чна. Эцигунар гьабур башламишда. Сардархуьруьн школадани чна проект 100 школ руководство республикадин поручениедал чна кӀвализ акъуднава, фейи йисуз чна Сардархуьрени ахьтин ремонтдин кӀвалахар авурди. Мадни чун кӀвалахрал алахъда, школайра куьн гила дидеяр, бубаяр физва, куьнни килига, куь родительский контрольдикни гьана авай кӀвалахар кьуна кӀанзавайди куьне. ГъвечӀи аялар я, горячее питание авайди квез чизва хьи, фейи йисалай чи гьукуматдин, президентдин поручениедалди хкажнавайди я къимет гьар са аялдиз гузвай пулунин. Гьавиляй гузвай горячее питание, чна са шумуд ихьтин герек са оборудованияр, пичер, холодильникар, ахьтин оборудованияр дополнительно къачурди я. Гьавиляй куь фена чкайрал килигна кӀанда, куь аялриз гузвай горячее питаниедин ири гьикӀ аватӀа. Аваз хьайитӀа ахьтин замечанияр, гьабур кисна акъвазна кӀанда, куь родительская общественность я, агакьарна кӀанда руководство районного управления образованиядал, руководство райондал, гьахьтин вопросар аваз хьайитӀа. Мадни учебникрин патахъай хьана хьайитӀа, чун гила ама учебникарни гьукуматдай, чна райондай ахъайзавай туш, гьукуматдай, республикадай гузвайди. Гьанани чаз гъвечӀи четинвилер ава, но тем не менее гьанани ихьтин проблемный вопросар аваз хьайитӀа, куьне, родители, агакьарна кӀанда районное управление образованиядал, чал администрация райондал, вири, значит, аялрал чпин учебникар чаз Махачкъаладай агакьарна чкадал алаз хьайитӀа, вири агакьдайвал. ГьакӀни за гила хьайи и августовский совещаниедални поручение ганвайди районное управление образованиядиз, отдельной категории ихьтин малоимущие, многодетные аялар аваз хьайитӀа, республикадай гьа герек кьадар ктабар агакьар тавунваз хьайитӀа, чна райондин бюджетдай са возможность жагъурна, ихьтин малоимущие, многодетные хизанрал комплект учебникар къачуна, гьабурни агакьарда. Инал чи са аял хтанва, Куркентский первая школа, Меликов Саид Арабханович. Им вун шумуд лагьай классдиз физва? Четвёртый. Четвёртый класс я, чӀехи гада я вун уже, ма им икӀ яхъ, на камерадал, им ваз школадиз фидайла са гъвечӀи куьмек. Понятно, всё, ацукь. Мад юлдашар квез, диде-бубайриз, чи структурадин руководителриз лугьуда гаф, вуч фикирар ава квез, вуч четинвилер ава. Четинвилер авай чизва чаз, конечно, са аял исятда школадиз ракъурун, кӀватӀун, адаз герек са портфель хьана, партал хьана къачун, чӀехи пулар акъатзава. Ну, гьайиф хьи, чавай гила гьамиша куьмек гуз жезвач, но исятда чнани, за инал лагьайвал, меценатрин патайни почти 40-далай виниз аялриз в общей сложности жедай ихьтин куьмекар, школадиз кӀватӀ жедайвал ихьтин куьмекар гузва. Квез маса лугьудай гаф авани? Авани, Вацил Ильич? Гьелбетда, лугьузвай са кӀел, инсан кӀелун йис я, мубаракрай квез виридаз, агалкьунар хьуй чи районда, куь хизанра, ахпа ихьтин хъсан веледар я, чинал хъвер алай, шадвал алай ихьтинбур. Заз чиз куь уьмуьрни хъсан жеда. Ахпа зи ихьтин тӀалаб ава родителрикай, аялрал алахъна кӀанда, муаллимар школада, ахпа куь кӀвале тербиядал, чивилел, аял хтай вахтунда вуч къимет атана, дневник проверка авуна кӀанда, ахпа школадиз фидайла гьазур хьанвани, тарсуна алахъна кӀанда, гьелбетда, исятда цӀийи программаяр я, абур я ихьтин требованияр гьукуматдин, еке гьакимар, гьукуматдиз кӀанзавайди аялрихъ, хизанрихъ сагъламвал хьана, акьуллу аялар хьана, тербиядин чирвилер авай, гьакимар квехъни гьахьтин хизанра гьахьтин агалкьунар хьуй, мубаракрай квез, чан сагъ хьуй. Мад ахьтин лугьудай гаф авачтӀа, ну, куьтягьдани чна аялрихъ галаз са шикил хъиягъин.